Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3 24 hari bulan 8 begulai enggau aku Bu Mawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah Sarawak komited deka ngaga sistem akuakultur ti tegap besemekih sereta meruan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah tu dikena nyaga pengelikun enggau nentu ke barang pemakai seruran bisi sereta likun diempa. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah kebuah lai piak laban pengidup mensia bisi kaul ngau jelunya ke alai tu beguna ke gempung ba tikas bangsa ngau mega dunya. Tu mega kena mutar ke isu pengelekai penyakit ba dalam ekosistem akuatik sereta meransang cara bersepadu ngau belalau ke sistem One Health. Ia maksud ke jaku tu ba teks jaku ke dibaca Sapit Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan maya bejadi The 11 Symposium in Diseases in Asian Agriculture di Kuching. Ia madah tegalnya perintah menua nengah Kaunsil Pemansik ngau Pemansang Sarawak begempung ngau dua bengkah palan pemansik igi penyakit ba tikas antarabangsa dikena numbuh ke palan penyakit tau berampit Sarawak. Tu dikena mansik sereta nyaga pengerai mensia, jelu, ekosistem ngau rampak menua ti besai ngau cara ti meruan. Simposium Penyakit Akuakultur di Asia ke-11, DAA ke-11 sudah beri peluang lengkas ke pengawak ngatur pengerai utai hidup dalam air dikena nyungkap pemansang sektor akuakultur dalam menua tu ngau rega ngau mega antarabangsa. Menteri Bertanam Betupi ngau Industri Barang Pemakai Mafi Datuk Seri Ronald Kiandee madah ke simposium tu siti hari pengawak ke cukup besar pasal pemansik, diagnostik ngau servis pengerai jelu ti hidup dalam akuakultur di Asia. Datuk Seri Roland madah nengah simposium tu lebih 300 ikut orang ke datang ngulu ngena online boleh penerang pemadu baru pasal teknologi ngau inovasi dikena nagang ngatur ngau nyaga penyakit dalam industri akuakultur. Yang ngarap ke peluangnya dekat dikena ngangkat ngau nambah ke penyampau pemekuk industri akuakultur ti meruan, tegap serta bersemekih kena nyaga pengelikun barang pemakai ngau ekosistem akuatik ti meruan. Datuk Seri Roland maksud ke jaku tu bab pengawal alai berjadi simposium penyakit akuakultur di Asia ke-11 ke diatur ba Palan Konvensyen Borneo, Kuching. Yang mega madah ke Mafi ngau sekeda agensi serta upis dekat begempung ngau sidak ke bekaul baka universiti, Palan Pemansik Pemekuh Industri Akuakultur ngangkat ke pemana atur pengerai jelu akuatik di Malaysia. Kontrak ke bagi 18 buah projek di Sarawak tibungkus 563 juta ringgit dekat diketu ke Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah nyak sebagi hari 95 buah projek ke bungkus 10.357 juta ringgit. Kederintai nyadi projek kritikal ketiga laun tembu nak bulan 6 tu tadi. Datuk Amar Douglas ke Mega Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak maksud ke perkara tu lebong ngabas bilik operasi sementara Upis Kerja Raya di Wisma Seberkas Kuching. Berbangunnya yang madah ke 47 buah projek kritikal ti laun tembu ke bungkus 2.394 bilion ringgit di adang tembu ba tahun tu nyengkaum jalai ngagai tekad air balih ti bungkus 95 juta ringgit, Palan Pemansang Industri Lada Malaysia ti bungkus 40 juta ringgit, nganyururi jalai alun bak pasar pakan ti bungkus 24.56 bilion ringgit. Upis Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Nagak 1265 ikut pengajar landik ngena Raspberry Pi lebuh datai bak ujuan tahun tu. Menteri ya Datuk Roland Saga Wiin madah ke pengajar ti diberi peluang belajar ngena Raspberry Pi tu dikarap oleh berkongsi ke penau ti dipelajar ngagai bala nembiak ngambil sidak tu landik ngena teknologi baka komputer. Datuk Roland Madah penglandik ti diperkongsi begulai ngau pengajarnya dekat mantu bala nembiak landik ngena komputer ngau kreatif lebuh muta ke penanggur. Teaching teachers how to code using Scratch in the classroom using Raspberry Pi gives an opportunity for students to learn in an immersive and digitally engaging way. Ia madah, nak ke dia tu Upis Menteri udah nyerah ke lebih hari 9,000 set Raspberry Pi nyengkaum monitor, keyboard, ngau mouse ngagai sekolah primary di Serata Sarawak. Lalu dalam tempoh 2 bulan ke udah lalu, Universiti Teknologi Sarawak UTS mantu merik latih ngagai lebih 221 ikut pengajar di Sibu, Serikai, Julau, Kenawit, Song, Belaga, Meradong, Selangau, Ngau Betuang. Lalu dalam tempoh 2 bulan ke udah lalu, Universiti Teknologi Sarawak UTS mantu meri latih ngagai lebih 221 ikut pengajar di Sibu, Serikai, Julau, Kenawit, Song, Belaga, Meradong, Selangau ngau Betong. Dato' Roland Madah, pengawaknya setipak ngau tuju ngelaku ke sains, teknologi, kejuruteraan, ngau matematik, STEM serta pelajar ICT ngagai bala nembiak lebih lagi di Sarawak. Ia maksud ke jakuk tu berpengawak alai nyerah ke sertifikat ngagai sidak tinguluk kus Raspberry Pi di UTS Sibu. Sama bisik datai bak pengawak tu ianya Sapit Menteri Pelajar ngau Inovasi Dr. Annuar Rapaee ngau Vice Chancellor Universiti Teknologi Universiti Sarawak UTS Profesor Datuk Dr. Khairuddin Abdul Hamid. Kena ngaul raban orang titimpang pendiau ngau cara ti manah ge upis pengintu pengelantang pendiau raban bangsa JKM Sarawak udah ngatur kus bahasa isyarat Zon Utara 2022 apin lama kuda. Sapit Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Mien ngau pengelantang raban bangsa Datuk Rosey Yunus Madah pengelandik berjaku ngau raban tu berguna benar ngambil sama merti utai ti dikerandau. Setipak ngau tuju kus tu, Datuk Rosey Yunus ngarap ke bala pemesai UPIS JKM Sarawak di Miri, Limbang, Bintulu, Lawas, nyengkau mengangkat ke pengelandik sidak dikenang ngemudah ke sebarang pengawak ngoraban OKU. Berbangunnya Datuk Tektu, berbangunnya Datuk Rosey ke Mega Adun Bekenu madah ke 557 ikut orang peka ngau 54 ikut orang bisu bisik dirikod ke di Miri, Bintulu, Limbang ngau Lawas. Ia maksud kerja kutuk lebuh menjadi program kus bahasa isyarat Zon Utara 2022 di Miri. Penyelaras Seksyen Khidmat Sokong Sosial JKM Miri Awang Abdul Hamid Awang Ibrahim madah ke program tu enang cukup manah kena ngangkat ke pengelandik ke endang udah bisik lebuh berjalai ke pengawak keraban tu. Kita nak mewujudkan macam satu, kita meaning to say kita memudahkan lagi kita punya apa perhubungan dengan kita punya klien lah. Apa yang saya belajar ialah saya belajar sesuatu yang baru dan membolehkan saya untuk berkomunikasi dengan warga OKU. Saya boleh berkomunikasi dengan klien yang bisu dan peka. 55 ikut pemesai ngau staf JKM Sarawak ngau gerempung mulai ke pemanah pendiau dalam komuniti Zon Utara bisa ngau nguluk kus tu ti diatur pengelama 2 hari. Program tu megat diguluk pemesai UPIS JKM bagi menua Miri, Pengiran Muhammad Najib Pengiran Muhammad ngau pengajar bahasa isyarat Malaysia Victor Hee Lik Nguong. Pegawai Nguliah Kepalan Tetap Ndur Ngagak Upis serta Perengka Latih Raban Penyaga Pengelikun Orang Prima Malaysia APM di Bau, Lundu Ngau Sematan, Benuang Cakar di Pejalaika. Sampai Menteri Pengangkut Bak Sungai Ngau Tasik Datuk Henry Harry Jinep Madah, agensinya patut ngembuan palan kebangsanya setipak ngau peminta serta guna penyampau pengerja pengawal APM ngambil pelilih menuanya Meruan Likun. Menyeru kepada pihak kerajaan untuk melihat dengan lebih mempertimbangkan supaya tapak ini diusahakan dan diberikan kepada pihak APM dan pihak APM akan memajukan kepada pihak atasan mereka untuk mendapatkan peruntukan untuk memulakan projek. Ia maksud kerja kutu ngagai RTM udah tinutup latihan ngau formasi bulan kebangsaan ke-65 ngau dekad platinum 70 tahun APM di Bau. Datu Henry Kemegakaban Kaunsil Negeri Sitak Tasik Biru madah ke latihan ngau formasi ti dipejalai ke Bak Tasik Biru endang inisiatif APM Sarawak ke cukup manah dikena mantai ke pengawak sidak ti ukai seminak bak kandang bukit tau ke bak darat aja. Berbangunnya Direktur APM Sarawak Abdul Wahab Rahim madah 69 ikut kaban APM merik penerang bak latihannya ti diatur pengelama 2 minggu. Sebenarnya latihan-latihan yang dilaksanakan oleh APM ni dia boleh di apa dipanggil apa digunakan dalam pelbagai keadaan sebenarnya. Tinggal lagi kita meletakkan dia supaya dia akan jadi, they call it quite relevant to dalam apa situasi dan di mana-mana pun tempat. So, while waiting for bencana kecemasan, okay, kita upgradekan ataupun kita progresskan kita punya kesiapsiagaan ataupun kesiapsiagaan kita. Raban tu udah numbuh ke formasi angka 65 ulang tahun Hari Kebangsaan Malaysia ngau angka 70 berserimbai ngau Hari Ulang Tahun APM. Rakyat ari pupu raban bangsa di menua tu dipinta meruan begempung napi pemar pasca COVID-19. Kaban Parlimen Ulu Rajang, Datuk Wilson Ugak Kumbong, madah ketu berindik ari menua ti agi betapi ngau COVID-19 kelimpah ari penanggul ti besai ari mayuh bengkah perkara patut ditapi begulai sama ngau semangat ari kebangsaan. Rakyat harus terus teguh bersama kerana cabaran pasca pandemik masih lagi berada di sekeliling kita. Ibarat kata perpatah, Tuan Pengarah dan tuan-tuan sekalian. Bersatu kita teguh, berpecah kita rubuh. Inilah saatnya bagi kita semua di kawasan Murum ini. Bersatu dan teguhlah kita dalam menghadapi ancaman dan cabaran yang begitu besar pada hari ini. Datuk Wilson Ugak Kumbong maksud kerja kutuk bab program Kembara Merdeka at Komuniti Keluarga Malaysia peringkat Pelilih Belaga ke diatur bak Rumah Licung Alung, Sungai Sebutin, Tubau di Bintulu. Ia madah sita Parlimen Ulu Rajang nyengkaum di Tubau enang mandang ke sebuah keluarga Malaysia laban Diwan 31 Raban Bangsa Asal tihidup dalam pemain. Konvoi Kembara Merdeka Upis Pemadam Malaysia Sarawak kemari ngabas palan pengentap pendiau Bakun, Sungai Asap, Nur medak penyelai ngau pemanah orang ulu bak sitaknya. Konvoi terbetuai ke Direktur Japin Sarawak Jaafar Jantan udahnya sangkai bak rumah Licung sebedau tinampung pejalai ngagai Miri, Limbang Gau Lawas. Daripada apa yang ada hiasan-hiasan di rumah panjang ini cukup indah dengan warna-warni bendera-bendera Sarawak dan juga bendera Malaysia. Ini melambangkan kita sebagai sebuah negara, keluarga yang besar, sebagai sebuah rakyat yang bertamadun, sebuah rakyat berpatriotik. Dan ini melihatkan saya kira satu semangat patriotik yang cukup indah yang terutamanya diketuai oleh tuan rumah kita dan dapat bersama-sama dengan komunitinya untuk memeriahkan. Dan saya harap untuk pemasangan-pemasangan bendera ini bukan hanya berada dalam bulan Ogos sahaja, tapi diteruskan sehingga pada bila-bila masa sahaja juga. Berbangunnya Tuai Rumah Licung Along ke Megak Chairman Komuniti Keluarga Malaysia Sitak Murum ngarap ke program tu boleh diatur ngau besar lagi bat tahun-tahun tidak datai. Awak ke tu dikerembai ke besar kagi, lalu tambah kagi. Awak ke tu mai penyerekat rakyat di kawasan Manua tu itu. Keluarga Malaysia teguh bersama. Tanya tadi ngujung ke berita Iban kita kelemai tu, aku Bumawin madah kediri mupa dulu.